Ile malosio Be asi sile tayo fa be si mai Lo oyay maui puanga Oy ole tupu e pule I mea uma O te file mupe O oy lo uatua O oy o te mapuai Ke riso ana o oy Ia oy lo mana File mu mata litonu Be asisi le tayo fawa be singmai Olo e ai maui pua puanga Oi ole tupu e pule I mea uma O te file mupe O oi lo uatua I believe in a hill called Mount Calvary. I believe whatever the cost, and when time has surrendered and earth is no more, I'll still cling to the old rugged cross. Oh, I believe that this life, with its great mysteries, surely one day will come to an end. Oh, but faith will conquer the darkness and death, and will lead me at last to my friend. I believe the Christ who was slain on the cross has the power to change lives today. For it changed me completely. A new life is mine. That is why by the cross I will stand. I believe
Laura and I wrote this back in 1963. Back when your mom and daddy were just courting, right? Just courting. Yeah, right. Shackled by a neath the load of guilt and shame. Then the hand of Jesus touched me, and now I am no longer the same. Oh, he touched me. Oh, he touched me. And oh, the joy that floods my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me whole. Since I've met this blessed Savior, since he's cleansed and made me whole, I will never cease to praise him, to praise him. I'll shout it while eternity rolls. Oh, he touched me. Oh, he touched me. He touched me. And oh, the joy that floods my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me Mātou te whawhitai I lo alofa ma lo wanga lelei. Ina we tapu au ina lo lātou soifua ma lo mātou wola. Wa mātou wa ai wha manu yanga o le nei tai au. Wa le ngata o le susuru o le la. A o le mea alofa o le ola wa e foa I o tangata. Mātou te sangi fia fia ma vivi I lo siri esi. Mātou sauni e vātula mātou taulanga. O le vi inga ma le whawhitai.
Tadia mai ai mātou lo mātou utua, o mātou tangata leanga ma le whaatau wa. Te tala ina o mātou loto e ala i le musumusunga lo wangang pa ia. Manu iai mea uma mātou te whaia e fo iai lo lava vi inga. Ono o Yesu ke riso e ala atu ai la mātou te talo. Amen. Talofa ekalesia ia manuia le sapati. Ia mawhai ona e whaatafa i o talani, whaatalofa i le olua sosoo, ia mawha manuia i ai le sapati. Ia whaftai, ia manuia tele le sapati. Ia vele nei sapati o se sapati o wha manuianga, mo i tātou uma, a o tātou tāpua i atu i le atua. Ia avea fo ile nei tāpua inga o lo tātou whaia. O se tāpua inga, o se taulanga lea e ola pa ia male malie i luma o le atua. Le ainga pele o le atua i le nei tai au. O maia, ia tātou alalanga atu male fia i a Jehova. Ia tātou alalanga i le papa o lo tātou o la tanga. Ia tātou o atu i o na luma, male vi inga a toa male whaafetai. O le whaafuoloa ina o le soifua, male ola. O se wavenga sili lea wa whaia e le atua, mo o e maau i le nei tai au. Ina wa e malei fua i foi lo tofanga, ma o wala whai mai le nei tai au. O le wavenga sili lea le atua, ua ia whaia mo i tātou, ua mawhaia i una tātou waulia mai, le nei sapati male manuia. O lo na alofa le mafuatia, o lo na ngalelei fai pea, o lo o tātou moli mawina, i taimi uma, i lea aso, ma lea aso. O lo na alofa lea, wa mawhai ai o na tātou waulia mai, le sapati mua le nei masina o iulai. Ai le ngata fo i lea, wa mawhai o na tātou tuva e mai le sapati mua e wha manatuina ai. Le maliu o lo tātou wali i whaola, le taulanga na whai e le atua mo i tātou, e ala i lona alo pele e to atasi. Tātou te vi i ai le atua, i le nei tai au. E avealo o whatau waa, whai mafofonga lau whai ngā luenga wai luma nei. Mātou te whaatalofa, ma whaafeilua i atu ma le anganga whaalo, i le tātou a inga pele i le nei tai au. Whaafetai i le alofa o le atua, ua tātou mafuta i lalo ifo o lona malu. E afua mailana au auna, ma le whaletua, ma le ainga, whaapea foi na i o tātou tua a sina i ta matina matutua. E ui lava, ina olo o whaata otolia, nisi o tātou matua i whale mai, manofoanga o tausi ai, ai le ngata fo i leo tātou whanau talavou i ainga, ai whaafetai i lea lofo lea tua, ua mawhai o na tātou waulia mai, le sa pati mua po le whaamanatunga mua, o le nei fo i kuata lo na tolu, i le nei tausanga. Whata alofa atu foi, ia i la tau wa mawhai o na tātou whai sa pati, i le nei sa pati. A vea lava lo o taupa au mai, o se whaamanuianga, i le nei fo i e kālesia. Ia whaamanuia le atua. Ai le ngata i lea le whaangaloina fo i la tau, o tātou a inga sa whapeo na mafuta atu i o tātou watunu i Samoa. Ua toe taliu mai, male manuia,
i le alofa ma le anga le lei o le atua whaatalofa atu i le whaletua ia Naomi ma le nofo a alo vi ia le atua ua tātou toe wheiloa i mane manuia. Le ngata fo i lea le whaangalo ina lava na i alo ma whanau tātou mafute le nei sāpati ia vi ia le atua. Ai whaatalofa atu fo ia i lātou malava o loo mawhaio na maua mai ia le nei sauninga i lunga upenga ta whailangi. Ia whaamanuia le atua ma ia manuia le sāpati. Ia vea au e whai masui o le kalesia whaatalofa atu ai lau sunga le tofi. Tātou whailaunga whapitoa le nei sāpati o le sunga le toe ina. Ia tala maalia moa whale a whanga. O ia lea o le awala mai ai le whina ngalo le atua. Mo i tātou i le nei sāpati. Ia tātou tāpua i male fia i le nei tai au wala watuai mal whaaloalo. Tātou tutu la i whaatasi ma tatala ina le nei sauninga. I le vi inga o le atua ua i lunga o le ie. Se lau fitu se fulu male lima whaafitai. Tātou tō te tūli ma wha mau lalo i lumo le atua le te tālo. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo mā lo ma ia whaia pēr lo whinu ngalo i le lalo langi. E pei o na whaia i le langi. O le vi inga o le whaafitai ma le whaamanu i lau fio e le au noa. Ona o lou sili ese. O au ngā luenga mamana ma lou au tai lo nuu le nawa yaso. Le nei ua mātou au lia mai le nei sāpati. O se sāpati tūlanga ese fo le nei sāpati. Mātou te whaafetai ai ma mātou vivi i lau fio ona o mea sili ua e whaia mo lo nuu.
Le ngata o le sapati mua le nei foi kuata o se sapati whaapitoa foi. Ona e mātou te toe manatua ai le ngā ruenga tongi ola. Mātou te toe manatua ai le taungata o le tau na tutongi ina i Kaleva Rio. Mo i mātou le whanau angasala. Ai le ngata i lea mātou te whawhetai ona na o foi lava le sila mamao le langi. I so o se vai panoa o leo langa o le tangata. Le nawa yaso i taimi e fia ai o taimi e whaanoa noa ai. O taimi e o mai ai maa. O taimi e whea ngai ai ma puapua ngā o le nei o langa whai ngata o lo o la i o tangata. Ua iai to tonu o aua fionga pa ia le tali. Le tali e mai ai e lau fio le mauti noanga i o tangata o lo iai oe. Le atua e sili ese. E te tali so se mana onga whawhetai tele lava le atua le nei tai au. Ai ua matua mai o se whanau e angasala i o luma. O se whanau e to i lalo pea lava pea i le aso ma le aso. E mātou te mana o mia lau fesoso ani. Wha ngalo mai le i whongalo nuu le nei tai au. Te lo taimi mātou te to i lalo ai luma o lau fio. Te lo taimi e le ato toa ai le au nanga au tangata. Te lo taimi mātou te tau mawhai ai e whaile mea sili lo mātou manatu o le mea le lei. Ai umai fo ua mātou whai ai se mea le tusa ma lo fina ngalo. Wha ngalo mai le i whongalo nuu le nei tai au. Ai mātou te tui nātu ai ma le te leo mana ongo lau e kalesia. Mai lava i au na whaife au ma o lātou a inga mātou te tui nātu whapitoa i lātou. Pastor Henry ma le whaletua ia te wisa ma le nofo alo. Te talo whapitoa mo i lātou whamole e iai le wha unga mana loa nganga pa ia. Ia i o lātou tiu te whapitoa o wala wina ai mo lau ngā luenga. Ia whala e awina e lau fio lau au na male ainga. Mo tiu te mga luenga lo ngā lulua le nei tausanga. Le ngata i lea mata ngā luenga esi lau e kalesia. Te lo tiu te uamtu ina mai e lau fio mātou te ngā lulua iai. Wha mole ia fua i e lau fio ia le mau e tele. Ia maua manatu le lei. Mātou te whai ai lau ngā luenga e tusai ma lo fina ngalo. Talo whaapitoa mo le au mātutua e maise e lo toa tele o mātou mātua o lo o maua i mai. Mātou le whangaloine lātou le nei tai awa e mātou te si atu o lātou tino mai i luma o lau fio. Tusai ma lo fina ngalo wha mole ia wha malo lo ina i lātou le nei tai au. A whaifo i le ai mātou te tatalo mo le alofa tu noa lau fio e lava le e tausi ai ma pui ai i lātou o whea ngai mamai. Le ngata i leo le tele o talavou o lau e kalesia o lo maua i mai tu ngā o le nei o langa mātou te le whaangaloina i lātou le nei tai au. Ia pai atu i ai lo mana wha malo lo pe atu sai ma lo fin ngalo. Mātou te talo whapitoa mo le SPD for Christ. Te tasi o mana o ngā tūpito o lau e kalesia o lo o whau au le taimi nei mātou te talo i lau fio. Ia iai le whau unga whapitoa le nganga pa ia o lau fio. I mātou umalava o lo o ngā lulue ai so o se tū, so o se vaenga mātou te tau mawhai ai ina ia whapea o na whaia le mea sili mo le neisa o ninga tā ua, le ngata e whaamalosia o tangata ai o le ngā luenga o le lavea ina o ni anganga mo lo malo. Le ai ma se mea mātou te mawhaia pe a le au no malau fio. Whaamone e iai lo wanganga pa ia ma e iai ia le whaamanuianga whapitoa mai le langi. Le nei sauninga tā ua lo ngā lulue ai i mātou le nei atu nuu o lo mātou tautua inai. Le ngata i leo le lau langi atoa. Whaamole Yesu ia whapea o na mua atu lau fio. Ina i awani o mātou whaiafua le nei ngā ruenga. Ai ia whapea o na vea o se mea whaonga ina i mātou ai le ngata i leo. La vea ina ai sea nganga mo le mālo le langi. Mātou te le whangaloina ia lau au na toia ina. Le o tusi au ia i lau fio mo le neitai au e le ngata o le folfola ina o le upo le ola. Ai o le taita ina fo i o le sauninga le na e
Whetalai mātou te whaia ma whaamanatunga se ia o le aso e te toi a whio mai ai. Whaamanuia ia te ia. Whaamanatu i lana vaenga. Ia whaatotoina fo ilona tangata na te wholafola i le upu, e le ngata i lea o le sauninga whaapitoa o le whaamanatunga le nei tae au. Whaamanuia i lau o ona to ina malana tāpenanga. Whaamanuia i mātou umalava o lo lunga nei, le ngata i lea o ona ti a kono o mātou whaia le nei sauninga tāua. Whaonga ina o mātou tangata whaatauwa. Mō le ngaruenga o lau whio le nei tae au. Mātou te talo lea, mātou o lenga lea, a whapefo i eini mana onga, o misi ia i mātou. Sila fia e lau whio mātou loto le nei tae au. Ta lia mai le mātou te talo, ta lia mai le mātou o lenga, o mātou o lea tua ina ime umalava e ala i lo sua whapele Jesu. Amen. Ia tu la fani mo tato tau langa, wala me whalalo, sunga te akona, tu lai mai mo tau ma poina tau langa, ma suruai, tai. Le atua lo mātou ta mā, o le atua o manuia, o le atua o whaamanuianga. E mātou te ofo lava i lo walofa mo lo wanga le lei. I o manuia whaasoa mo lo mātou wola e le ngata o le malosi o le tino. A lo ta mao a inga le li ie. Tutu lai au wauna i le nei tai au. O le vaenga le li ie o lau foai lo lātou wola. Mātou wofo ina atua wā se furuai ma taulanga. Fatasi manisi o taulanga ofo. Fite ie whamanuia le li ie la lātou foai. Fatupu ina pea lo mātou fia mātou te ngā lulue ma foai mo oe. O lo lava suafa Yesu Keriso e te talo atua nei. Amen. Ia, toi whaatalo whātu i le tai au. Whaftai tele i sunga i toi ina, ma le whawhelo inga e mai se fo i o talo sanga. Ia o tau mawhana whana ai, ia le whaila unga i le nei tai au. Le whaititi ai le alofa o le tua.
I lona au tai ia ua mawai foi le nei ava noa tāua. Tātou te toi whelo ia I le whata. Ia, whātālu whātu, mau wholo whātu. Ia mai se foi la tau whapea o na whālongolongo mai lunga I upenga o Fisota Inga. Welcome to those who are our friends who are non-speaking Samoans, if there is anyone here today. So welcome to you and your family in the name of Jesus Christ, our Savior. We appreciate and accept the coming and hope that you will enjoy and have some blessings from the Whailaunga this morning. So, o te lei lopo o tau manatua se I tau sue atu ia le launga po whewo ia I le PowerPoint. O te lei lepe sa o tau manatua sa o launga I le taimi o mawai I le tusi o Yeremia. O le Yeremia se fulu malifitu sa o launga ai pe a whapea sao. Ai o le tai au le nei. O te fiave oe I tusi e tolu a Yeremia. O le tusi, o le mata upu e se fulu malifitu. O le mata upu e se fulu male valu. Ma le mata upu e se fulu male iwa. I want you young people to have a journey and look at Jeremiah chapter 17, 18 and 19. Those went randomly placed there. There was a progression of the human heart. O le vaenga lea I le tusi le whaasolonga o le tusi e se fulu male fitu, se fulu male valu, se fulu male iwa. E le iso ona tuuina iai e le atua I nā. O le ata atoa le nā o le tātou launga pupu lava I le nei tai au. A whapeo maua I a lautusi, ona whaitau mai lea o le Yeremia e se fulu male fitu, fwai upu mua mua, se ia, ili whai upu, whangata mai, whai upu mua mua, kamane mole. Su elea I le Yeremia e se fulu male valu, whaitau mai I le fwai upu mua mua, se ia o I le fwai upu e lima. Whai upu, mata upu e suma le iwa, whai upu mua mua, se ia o I le whai upu e lima, ona si I leo le whaitau le whai upu e se fulu wha mole mole.
Fa o pe suma tasi. Aftai mo le faita wina wa fiongo pa ia ale tua si o tātou te talo. Le tua lo mātou te māua faita wina wa fiongo pa ia. E anga sala lava ma whaatau waa le au auna. Nga luele nganga o la wa fio ina ia whapeo na whaamana ina la upu. Ina ia o atu i o lātou fina ngalo. Ma mātou talia le li ia le nei sa ulinga whaamole mole ono Yesu. Amene. Whaautu ina se vaenga pu lava o le launga i le nei tai au. O ata e tolu o le loto o le tangata. 3 pictures of a human heart. I le Jeremia, se fulmo le fitu fai upu mua. O lo iai se au te lenga. O le suenga o le whaafita uli. Ua tongtongia loto o tangata i le angasala. O le object po o le mea whaitino mua lea o lo whaamamafa e le Jeremia. E se fulmo le fitu. Fai mai ole a, ole penny euro, po ole penny ua mea. Ole ame utupu ile penny ua mea. Ole penny ua mea fai mai e taimane, lo na mata. Fa ata ilo mafufau, pe a fa pea e mai le penny ua mea, ai tusi ai si tusi. Ilunga o selau pepa. Ole ame tupu ai. E le ngata ina maasae, ai whaapea o na le ola ai. Wha mai le whaametalanga i nā i le vaenga le ngana wha e peru. E matualo loto a wha mai a. E le i whetalai le atua. I atu sia le anga sala i se vaitusi. O le whawhitauri le i tu tonu o Utah. Wa le o i se tūlanga fo i le wana o le ink. Awa engraved. Deeply cut. Wa o le anga sala Utah. Ua o ai tu tono le loto whamai, ua tusi le peni ua mea. Ua utau vai whatangata fo i e tā. E le tai mo me fo i e tā tangata maoli, mo me fo i o a. Ua utau vai le pea ta. E le mawhai o na solo. O le tūlanga le nā ua whaatusa i ai e Jeremia, le angasala lo i a Utah. Ua o a ua le mawhai o na toi solo. Wale se stain foi lele pe o se mea e umalo solo. Wa o ai to tonu fama wale ngata ina engraved our craft. Wa tusi ai to tonu wale me fai on to avesea. Ole merna le fama ile mata yo es furma le lima. Awa sau mai le loto lea. Le ma fo fo wale anga. Ole fa fita uli la ile ifafo. A ole fa fita uli le to tonu. Ole ata le ole ata. O loto Utah la wei te mine. Wa le me faito e solo ai sea. Le me faito e solo ai se ie. Langa o uma ona tusi le penia. Peni ua mea e whamai o sa whira no na mata o no winga. Wa vea le anga sala o se mea e whaiso. It becomes a habit. E ta amilo tuama to e sau. Ta amilo to ona ua engraved i to tonu o le loto. O le mafua anga nana whamai e ile atua ya Jeremia. Sau la e anu. Sau e anu le fale o le whaipu o mea i le Jeremia suma le manu. Sau le anu ia te vaai iai. Whamai o na anu le Jeremia. O na ia vaai ana ia o le whaipu o mea ma le mea tāwili. Tāwili vili ai. O na whamai o na tango la ia o le whaipu o mea. Ile o mea. O na tuu le i le mea tāwili. Ai whamai a, na pau i lalo le o mea. O le o mea o le whaatusa le o le tangata. Ua leanga. Ai matautia le alofa o le atua. Le na whaasino i ai Jeremia e anu e mata ai. Whamai ina ua pau. Na toe tango la ia o le whaipu o mea. Na toe au mai lea o na toe whau lea i se isi ata. E maa whau i ai. Whamai it was smart. O na toe tango lea na toe mai lea whamai and the potter has to reshape. I lona manatu. O le whaatusa le nā o le alofa o le atua na whamai e mi anu e vai ai.
Ana saula ia le fai nu. As long as you are in the potter's hand, you've got a chance. O le mafua anga le nao le alofa o le tua. Na ave ia Yeremia. E ti ngao na anga sala le tangata. Saula malau loto na ua uma o na tusi ai le peni le anga sala. Wa le mawhai o na toi ave sea. Saula e alu e se e vai le alofa ma le anga le leo le tua. Na e vai lai e ti ngao na le anga toi pa toi le anga. E au mai lava e le fai ipu o mea toi reshape i le ata o lo mana o. O le ata leo le alofa o le tua i le tangata anga sala. No matter how far you go. E a apa tua le tua e au mai. Ai ai la le mea whawhitauri tele le tupu. O na o atu loa lea i lea. O na o atu loa lea i lea mi e sumba le ipa. O na toi whai mai fo i lea, toi alu. Toi alu e whaatau mai le ipu nana e alu e matamata ai al whai ipu o mea. O na e alu lea mai toi ina o le nuu ma toi ina o le lotu. O na e alu lea. Na e whaatau mai al whai ipu nana. Whai upo e se furu. Na e sau le wha matala i eile leanga o le mele tupu. Ua leanga le nu. Matua leanga whai alam. Ai sana ave eito e ina ole. Nu umato e ina ole galesia. O leanga sala it is a nation thing. O toa ina ole nu e represent aile nu atoa. O toa ina ole lotu spiritual leaders. O toa ina ia pe eito ina ia tau talatu. Was tumu aile leanga ole galesia. The greater the responsibility, the greater the accountability. A mai lato e ina nai whai ma representative o tangata umore nu. Langa wanga sala mane nu. E mafua mai amatou. E mafua mai te ta. O na e alu la e whai ai. E leto e tu a sisi mea. O na tongi le Yeremia o le ipu matai. O le ale winga o le mea. Ina wau vai wau tato vai le lofa tu noa o le tu. Ai ai la le taimi. Wa uma o na whaile ngai o i ngā alofa ale. Ale whai ipu o mea ile o mea lea. Le klai. Wa o le taimi wa le toi mawhai ai o na toi wha malu. Wa a toa le ipu. It becomes a byproduct. Wa malo wa fo i mai le o mea i tutonu o le afi. Wa le mawhai o na toi whai i eise mea. O le ane mea tupu. Wa le mawhai. Fa mai lora ia mai la to e ina na e vava ai la le mo le ipu o mea e nuti. E fa pe na uma lava le mea. E o le tangata e fa ma a loto. Wa uma na tongi lo loto mai le anga sala i tutonu i le peni o mea. Ma le safira. Wa uma na tu watu ia te o e te alu e te va ai le lo fasidi ese o le tua. E ala i le ngai o inga i le pa uma to e tuma au mai to e reshape. Leo wao ile mea ele to ia se foi mai. Wao ile time ya ina fa ma le loto le tangata. Na pa wale mea o ia. O le nuti. O le nuti. O mea ia e to. E fa matala ia ile tu langa o le loto le tangata. Wao le upu moni. O le mafu anga le na maliu ai ke riso. Ina ia whaapea o na whaolaina le tangata ua o atu i le angasala. That is the only reason why Jesus offered himself to die for us. It's because we are sinners. No one can save us from our sins. Le loto lea ua tusitusia i le peni ua mea. Kamai le tua. E le mawhai ona solo ia e se tasi. Saule e te alu i le fale o le whai ipu o mea. Se i toi whaatilo tilo o i le alofa o le atua. I le taimi e te pau aia e toi apa atu le atua. Se i whaapea ona toi au mai oe. E tu salava pe te whamai e te leanga. O le ale tu ai ngā leanga nai te iai. As long as you are in the potter's hand. O le alo leanga ma leanga o tato iai. Ai e tato iai le lima o le whaipu o mea. A wā o le mea tupu. A o loa ina le aise awanoa. O na tato wo o lole le Yeremia sfuma leifa.
na o mea nutia. Wa le to iai se ava noa e to he reshape ai oe. Wa matu watu wa au tau whaitau le iai. O le taimina ele i o mai le whamasino. Au tau whaitau le iai wa matu watu o tā mai ama to o sāle tua. Le ai ma se mea na to ele lei. O le ata fo le nā o le tangata. Pe au ina te pea i le tua. E ua ina le iai se tau unga le lei. Le aiga pele o le tua i le nei tae au. Au tātou sauni tātou te tali le tali suanga e whamanatu ai le pali o Keriso. O la ufisili le nei tae au. O le a se mea o tāina i loloto. O ia te oe ea le loto e te loto atu ai i le tu. O le a se mea o tongi ai loloto ma tā ai i se peni ua mea. O iei ea se ava noa e mawhai o na toe ofo ina atu ai i tā ua. E toi sila ma mata i le alofa tu noa o le tu. I whapea o na whamanuia mai le tua i lau tau whaafonga anga i le nei maenga o le sapati. Alo tātou sauni atu mo le tātou whamantunga. Afa pe soli se tasin pe gainga. Estai pe lavo le sulanga ni manu e manu. Afa mai no sauni ya apera amo e sabati. Safa moele wai. Sabati ya ina o le wai. Pe gainga. O le fama oni leo le pua. Ya ita. Wa o le me moni e ai se tasu tato. E ma pai o pasa o ina mai tato. Ile oti mane asa. Maoni leo le tuan fai e apero amo. O le whengainga leo te saparia. E le ngata ina saile a. Ai whatau uina ea. Se o tātou ki tā. Le tua lo mātou ta mā. Whaafitai te le lava i lo walofa ma lo wanga le lei. O lo tino na momo ma lo toto na malingi. O la mātou sauni lo mātou ta mā. Mātou te tarina ma mātou whamanatu ina ai lo lava alofa. Whatasi mai lau e kāle sia ne ia maua le anganga moni le li ia o le nei tāpua inga. E waina atu ai pea o mātou loto ia te oe. Whaafitai whaafonga mai. Amen. Tātou me mai le inga e fitus fuman malu whamutone. Fitus fuman malu le inga o le tua. Tātou te mesi ai.
e sunga to ina ya soe se talo mai e fa ta ya ta to wa Tātou whamaulalo lumo le tua te talo. Lo mātou te māsoi fua le langi. A mātou le itango fia, lau tino pa ia le nei tae au. Mātou te talo te pena o lātou whina ngalo mo mātou loto mātou te talia le ofi mai o lau fiu. E whapena au na e pūleo mātou o langa i astaitas. Whamanuia mai i le mātou tango fia o lau tino, whapena au na toe whafou ai le mātou whia ngainga ma lau fiu. Whaaftai Yesu. Amen. Ia ne olom tau poe ono olom fau poe lima sumatas. O haula reto ola na aluifo mai le langi. Pe a aise tasi i le nei a reto o na ola ai lea o ia e whavavau. O le a reto fo i o te avatua o lo tino lea o te avatua maola o le lalolangi.
tai le o Yesu. Na ia tango ai le awe. O ia whaafitai ma tō whaiana. Nā tango ia, nā ai. O lo tino le nei o tō fitofi e whai musui o uto. Iau tō whaia le nei mea ma whaapatunga ia te a. Ia so uma tō te aia. Tātou mai. Tato fa mole mole tu matato tala mole buena. Lo mato tamanga le ira se fulangi. O moi me o mono mato vian fasta ia lau fio. On lava noa fai ona mato to e auria maile nei fui famna tungo ne te sanga. Mato te fasta ile tua i lo wanga le leifu fai fai pea. Lo wanga le tu loi o mato tangata tu ilala i o luma. Mo wai mato lava noa ne tai au. Mato fasta ile le tua. Mato te ioe ma wha maoni lo lava wha maoni lo fua. Le mafua ango nei me uma. Mato tara ne tai au. Mato saoni mato te tango fiera suole vine. Na e ofo ina mai e tu se le teimo lo lava maftango lo o so. E fai ma fatu so lo tosa pa ia. Rea le tu la mato tara ne tai au. E ye leo whapa ia ina. Na whapa ianga le waina. A toa fui me mato o le atalia. E i whapena vea. Ma whamonianga mo i mato tato tas. Au mato whatatari atu e le aso. Te whaari mai ai. Ma vina i mato i lo malo. Na e fola mai. E te leto inu level 4 nei vine. Te ia tato winu whatasi mo oi lo malo. Whata tele Yesu. Amen. Awa o lo toto le nei, o le toto le whainga fau, o whamalingina mo o tau e to tele, e whamangaloa i ang sala. O te whai atu i a te o tau, o te leto inu lava i le fua o le nei vine, se ia o i le aso, o te nuai whatasi mo o tau, i le malo o lo tama. Amen.
O tof si au mai tātou ma le waina wha mole. Te manatua iai lea a. Wa ia whape foi i le ipu ina ua umau na ai. Ua whape atu. O le ipu le nei o le whenga inga fau lea i lo toto. Ia o tau whaia le nei mea ma wha manatunga ia te au. Ia so uma tau te wheinu ai. A wao a so uma tau te wheinu ai. I le nei ipu. Tau te whai loa atu ai le maliu o le li. Se ia fio mai o ia. Tātou wheinu iai. Apel mole sei to eta mai ale tātou vi inga lena. Tā nei ai. So mai songa i te akono e. Wale o ino tātou ipu whamuru mone. E momoli atu ia le whawhitai tele lava i le tātou e ka le sia. E mwhai fo o nā oi mai e wā ia le tari suanga. E mai se fo o le whamanatuina o le maliu o Keriso. Whawhitai fo i leu whai ngā luenga i le nei tae au. Wā lau tau tau tua. Whaatau nuina o tiute ia wā lava ia vāenga ese o le ngā luenga le tua. Manatu lava o le nei sauninga e le se sauninga e so ona whaia. O le sauninga i ailo na tāua
Ia mai se fo'i o le anu moni na mafua ai. A whai tātou te toi tō manatu i le tusi na whai tauina o le tātou launga. E talia e le atua e le sauninga le nei. Le loto o matua le anga a i le anga sala. E le talia e le atua ni tangata perfect. Le sauninga le nei. O le sauninga mo e anga sala. Ai le taimi lava e tasi. O le taulanga ola na whaia e le atua ina ia whaapea o na wha maangalo ai tātou. Ai ngā lue aino nā nganga paia. Ina ia whaafowina pea o tātou loto. Ia wāle tātou whaatalitali atu. I le aso e fio mai ailo tātou utua. O le atu ia le minute le nei. E te nofo ai lava oe e le ngata ina whaafetai ai i le atua. Ai mawhauwhau ai i se mea i te tau ona toi whaafou. O le ale tu atu se ava noa e te suma iairu manei. A la e te talo lava oe ma e meditate i le atua. E te whaafetai ai i lo nā lofa ma lo nā ngalelei a mai alea. I ona wha uma leo le tātou sauninga. O le whamantunga whaafetai. Whamaia le whamatalanga māteo ina wa umauna a ai ma whainu. I ona o lātou pepese lea ma vivii i le nā afi. Manatu la whaiwina i ale nei sauninga i le viinga e lua se lau iwa sifun ma le valu. Lua se lau iwa sifun ma le valu le viinga o le tua. Whaafitai.
Whawhitai tele lo mātou o tua. E lo walofa ma lo wanga le lei. Ma lo whamaoni e le suia. Le polokalama sa fuafua e la wafio i le amatanga. Le alava na whaataunu wina e lo walo pele o Yesu Keriso i le sātau. Leo sa mātou vanga mangaia le li ie. A vea ia le li ie o se wha manatu. A ia o se wha au i lo mātou wola. Ina ia mātou i loa i pēa ma manatua oe lo mātou utua. A wala mātou whai ngā malanga ma le tāpenanga i le langi ma le ola e whawawau. Whawhitai le li ia i lo whaatasi mai le nei sauninga. Whawhitai le musu musu ino i mātou taito atasi. Le li ia ua mātou te talo. Se ia iau manuia le li ia i le nei ekalesia. Ia iau manuia na iau mātou mātua mātutua. Ia iau manuia ma lau wha mālolonga ina iau mātou mātua mātou ainga o mamai. Ia iai lo wanga le lei. Wha manuia i lau au na whaife au ma le wharitua ma le ainga. Wha manuia i tai o le ngā luenga. Ai maise o susunga i toe ina, ai maise o le loa loa le li ie. Tuli loa e loa lofa tu noa. Whapeo na muri awina i mātou i lo mātou ta ape atu. Iai le taita i ngā laua fio se ia uma le nei sapati. O mātou iai pea le li ie i loa lofa ma loa awanga le lei. Whamangalo mātou se whamanuia mai ono o Yesu. Amen.